Helo a chroeso i'r ail fideo yn y gyfres ar Socrative. Jyst i atgoffa chi eich bod chi erbyn hyn wedi mewn gyfnodi Socrative a'ch restru, a'ch bod chi wedi dod o hyd i rhif eich ystafell chi, a'ch bod chi wedi creu quiz. Felly, fewn i fan hyn i start quiz, a dewis un o'r quizau sydd wedi cael ei greu. Dyma un ar yr ydy fan hyn. Felly mae yna ddewis dy fi. Dwi'n medru symud y quiz ymlaen yn ôl fel dwi am symud y quiz ymlaen. Hynny yw, dwi'n gwasgu bwtwn a mae'r cwestiwn nesaf yn mynd i'r holl disgyblion a wedyn dwi'n gorfodi y cyfrifiadur i symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf wedyn. Neu mae'n bosib i'r disgyblion i symud ymlaen ar y cyflymdra sy'n siwtio nhw. Does dim rhaid nhw aros i bawb i ddod i ryw fan cyn symud ymlaen. Felly ai'r un teacher paste am nawr. A dyma beth mae'r ystafell yn edrych fel ar hyn o bryd. Felly ar hyn o bryd does neb yn yr ystafell o ran disgyblion, ond mae'r cwis wedi dechrau. Ni'n aros fan hyn am ymatebion disgyblion. Felly beth rwy am wneud i chi yw i minimeiddio hwnna a agor sgrin sy'n mynd i ddangos i chi beth mae fel o ochr disgybl. Felly ar yr ochr dde fan hyn mae sgrin wedyn ni o ochr y disgybl. So chwith i'r athro, dde i'r disgyblion. Maen nhw eto yn mynd yn syth i Socrative, naill ai drwy fynd drwy'r we, drwy Google neu Explorer neu beth bynnag. A wedyn, maen nhw'n mynd i student login, nid teacher. Maen nhw just yn mynd fyna, beth sy'n gret amdano fe, does dim rhaid i nhw roi unrhyw fanylion mewn fel e-bost, neu unrhyw tebyg i na cofio cyfrineiriau. Yr unig peth mae rhaid i nhw roi mewn i'w rhif eich ystafell chi. Felly, dwi'n mynd i roi mewn fan hyn am y tro. Maen nhw'n ymuno. Mewn theori, dyle hwn newid i 1 mewn eiliad. Dyna ni. So, mae'r disgybl yma wedi dod mewn i'r ystafell yma nawr yn ymateb i'r quiz. Felly, os oes dy fi 10 disgybl yn y dosbarth, bydd na 10 ohonyn nhw yn gallu cymryd rhan yn y quiz. Mae ni 100% o bobl yn medru cymryd rhan ar yr un pryd ar y Socrative. Felly, dwi'n disgybl nawr, dwi'n jyst yn mynd i roi rhyw lythrennau mewn i ddangos fy mod i fan hyn. A dyle fe ddod lan fan hyn nawr ar sgrin yr athro mewn theori. A dyna fe, reit? Mae hwnna'n dangos bod fi yn yr ystafell. Felly dychmygwch bod hwn ar flan yr ystafell. Felly. Reit, nesa, dwi'n mynd i anfon yr ail gwestiwn. A os dwi'n gofyn iawn, rhywbeth ar y rydy oedd e. Reit, y term cywir am gerrig yn bwrw'n erbyn ei gilydd ac yn torri'n llai yw. A dyma'r opsiynau. So mae lan i fi os dwi'n dewis y rai cywir neu anghywir. So am y tro, ewn ni am cyrathiad, gweld beth sy'n digwydd. Dyma fe, ateb anghywir, a wedyn mae'n rhoi'r ateb cywir i fi. Be sy'n gret o ochr yr athro, mae'n dweud roi sawl person sydd wedi gwneud e'n gywir yn anghywir. Felly mae'n gret fel gweithgaredd, felly ar ddechrau gwers, os odwch chi gwaith cartre, gofyn i nhw ddeall rhyw destun, gallwch chi roi quiz yn syth i nhw wedyn oedd yn mewn y dosbarth i weld lle maen nhw'n sefyll. Neu wrth gwrs, gallwch chi wneud e yn ystod y wers, neu ar ddiwedd y wers. Yn y rhan asesu ar gyfer dysgu, mae'n bwerus iawn. Mae'n gallu rhoi gwybodaeth i chi yn y man a'r lle, a mae'n asesu'r wybodaeth na i chi hefyd ac yn casglu fe. Felly, fel disgybl, dwi'n symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf. A mae rhaid i'r athro, wrth gwrs, yn yr ystyr yma, anfon e. Dwi'n trial symud yn gyflym os bydd y fideo'n dod i ben. Wedyn fan hyn, nodwch y term cywir am donnau bwrw cerrig yn erbyn clogwyni, gan y rydy'r graig, fel dwi wedi dysgu erbyn hyn. Taw athreidiad oedd y llall, felly cyrathiad oedd hwn. Gret, mae wedi rhoi'r ateb cywir i fi, a dwi'n hapus, a mae'n dod lan ar sgrin yr athro hefyd, iawn. Mae yn bosib i chi, os ych chi flaen y dosbarth, i guddio eich canlyniadau, does dim rhaid bod nhw'n fyw fel bethau. Reit, os orffennwch i'r gweithgaredd wedyn, un peth sy'n gret, mae'n gallu lawrlwytho yr adroddiad i chi, a na hwnna'n gloi, neu mae'n gallu e-bostio fe i chi. A os y gorau hwn, fe roedd e syniad i chi o fel mae hynny'n edrych. Fan hyn. Iawn, so byddai'n gweud tasau mwy na un person yna, byddai'n dweud felly pwy sydd wedi cael ein gywir, yn anghywir, cam y sillafu, beth bynnag. Iawn, felly pwerus iawn yn ddeiriadau, mae cyflymdrad wedi mynd ar, ond gobeithio bydd hynny o fydd i chi. Pob hwyl!